Lai thangnai 5 tarik November hasteo watui nokbar wathaniwo kothor bohaino kwlaimani abobai kwbangkok lukorokni nok nukhung pawi thangbaika nok bisingo watui satungrok kwlai tongbaika tabuk o derajak amchaini bisingo no kwlaiu amtoli visi ramnagar visi doriathol visi rongmala visi kothor kwlaiwi nukhung kapla angjak nukhungo thangui tini nukhungni borok bai malaikha oni chorilamni MLA Subodh Deborma tei derajak nukhungni borok bai kok lam salaibuka nukhung kapla rokno Naiwikha abni logi-logio nukhung derajak rokni bumung rok nawi borokno hapangni phasingtui bahai khlai dera chuba rjaknai aborokno tui bahaino lukorok bai achukui kok lam salaifeka MLA Subodh Deborma bo jagao thangui bo elkara bo bisiroko thangnai tini visit khainai kya Berai hambai media takukno tini 7 tarik November 2024 lai thangnai 5 tarik November 2024 5 tarigo oro kothor nobar phaiakui nok kwbang ma baikha ang tini phungni 9 tan simi angkhungmani bathanmura amtoli paran simi gurgui phai pura basai rogo bebak no thangyaku phaiman pore ramnagar thangi direct phaiman pore tabogoro rongmala bisini ward number 5 Basuli Monirampara Gorkopara Parago visit Himan Pore Taboro Monirampara Paisok Peka or Kabang Borok Nok Nukhung Baibeka Tin Kapla Pabeka Berai Karuma Sincha Bonibaga Adino Pastoring November Kanama Logologino and Bisalgo SDM Sutiwar Tank additional SDM no Debozanina and Sahoriakoi Umukrabeka Bobo instruction Dirika Tosilder inquiry Kainan Bagi to Tagana cook torporota solica, solitum tabu, get tabu, Bahake nog nirang, nog hotting money, nog by many Bakerang Manai, Abasa Solco, Boni Bagino, Sorgar Niora, Adikari, SDM, DCM, no, Borok DCM, Romia Pajak, Tosilder tabu, inquiry Kayakoi, some nog Bika Baya, Abun inquiry photo boyakoi, Nini, bank account. Nini Aadhaar card, ration card, dorkasto khai photo, GPS ganang thomake roi jomar khanke borokno rang rnai ni additional SDM koksau. Ga aboni bagaina ang tini SLKang bidai hisabe ang tabuk prai jagan gori nekya bises khlai site bisio sangati babe affecting kha Bathanmura Ramnagar Dariathol Rongmala bisio o je affected area bisinga ang tabamo last porjai sopakya Sumudagano thang nemani belai pathetic borok thuna sanan jaga gori oma hing tongmaikha bebang no photo kha bebang paithang maikha tin rok paja akujak thuna sanan jaga gori taku bukhurung nogos tongma tongbayu abahaya ta poristiti o borok tap tongma tong ga abun poristiti no naikolnani bagayang mohokuma pahasok SDM additional SDM nang sajak abo mo gori daki borok bothawo daki kagos joma processing thangke daki no mori runai gang elakam borok nang guri saka nongni kagos potro daki ke jomar khanka se daki no rangbo hapnai bank account no clear khari di IFC number of nini Aadhaar rok bebak no kagos potro rok form fill up khai dorkasto khai jomar mane Aadhaar 6 kaham kori yakoi jomar din nang bongno gotono ni instruction di side bekya gatabuk khabang ma tabo effective maba prai 200 poribar kaun ga abono tau inquiry khebne kise time nangnai boni bagini tau borok time dor sani jongo o jora naya koi borok no kagos potro naoya koi jamar khangke daki ni rang habon hne borok bo saw khobongma borok thangnai ni waisa march waisa 2024 afro bahen kothor phaya koi nobar wati khai khobongma nokbai man afro baksama dongko aborong man nan bagai ang tinia angaro mahokoma sachongna sahoga abor daki nai khlai bongna habri di Karam borok rang mai bahke nok tangnai ba borok kaise Bharat ni nagorik ngai oro noi khoi khoting hangke disaster management ni hoite SDRF no hoite bongna rang rena na provision tong a rang manani bagaino borok tabo dorkhasto sotik babe khrai borok khoi khoti ni claim khai borok mana nangnai abo sa sorko ga borok nang tabo jotono sair bekya borok tabo kagos potro palakar yakoi photo rok boya koi nam kise time nangnai jamari kagos potro rok rubui joto kisu document rubui je mantha claim khanyani ba document claim khanyani nangnai photo bujana nangnai ar nok je nok pamani ar nok busang hangai photo bujagai jamar ba jini ang mongna sangi sakale ba kita asuk na